Recientemente terminamos este proyecto de limpieza y sellador en Miami Lakes Top Pavers de Shellstone. Solo mira la diferencia. Aquí lo primero que hicimos fue echar una mezcla de 5%, lo dejamos estar por 15 minutos. Luego le pasamos el Surface Cleaner y el turbonazo. Al otro día, cuando estaba todo bien seco, le regamos la arena polimérica, le hicimos una reparacióncita chiquita, lo soplamos y finalmente le dimos un sellador aceite con antirrebalante para que no tengan problemas cuando estuviera mojado. La gente quedó bien encantado con el trabajo, se ve increíble. La diferencia no es tanto en el Shellstone, porque el problema es que este ladrillo es blanco y el sellador es transparente y no se nota grandemente, pero sí está ahí, el cliente lo notó. Si les gustaría hacer algo así, no duden en contactarnos. Pavers se lo